tu viens? Vois ce que m'a laissé maman, ta grand-mère Gamache, mariée à papa en 22-23. Pierre, mon père, est le fils d'une Mayoche, Maria, et de Louis Gamache, qui ont eu 6 enfants. Alors en premier, tu as Germaine, Pierre, ton grand-père, en 2, Léa, Prosper, Jojo et Charles. Ce qui fait que tous ces gens, Maxime, étaient, si je ne me trompe, tes oncles et tantes. Non, tes grands-oncles et tes grands-tantes. Je te parle des Gamaches. Mariam, Mayoche et Louis Gamache étant mes grands-parents. Alors plus loin, bien avant eux, c'est-à-dire plus haut, Maxime, c'est si vieux qu'on ne sait plus rien du tout. Toute famille, même la meilleure, a ses trous. Louis et Maria ont eu 6 enfants. Pierre, qui n'est pas ton grand-père puisque c'est le mien, donc ton arrière-grand-père, ce qui fait que Louis serait mon arrière-grand-père à moi et à toi, 2 fois grand-père, si ce n'est 3 fois, donc trisaïeul. Pierre a épousé Léontine Tricot, à qui il a fait lui aussi 6 enfants. L'histoire se répète. Ce coup-ci, tu as un Édouard, Pierre, mon père, Hélène, Camille, Abel et Louisette. Je suis moi issue du 2e Pierre Gamache, mon propre père, époux de Léontine Tricot. Ma mère s'appelait Lucie Gobert. Mais pourquoi ai-je une Léontine Tricot en mère, puisque Tricot est le nom de ma grand-mère côté paternel? Patience, Maxime, je remonte. Cherchons l'erreur. Louis et Maria, ce qui nous donne un premier Pierre Gamache qui épouse Léontine, ce qui donne l'autre Pierre Gamache, plus Lucie, ce qui donne moi, ta mère, Adrienne, veuve Train. Alors, pour ce qui est de maman, à présent, Lucie Gobert, que tu n'as pas connue. Lucie était la fille d'Albert Gobert et de Léonie Jacquet. Bon, côté maternel, c'est un peu bref, vu que maman, on n'a jamais su qui était son père. Ta grand-mère, ton arrière-grand-mère, tu vois, Maxime, Léonie Chose, on n'a jamais su d'où elle venait. De Carpentras, là. Bon, pour ce qui est des fuyards, les fuyards, père et mère de ton beau salaud de père, sentaient le faisandé. La mère Fuyard picolait, et le père Fuyard ne crachait pas non plus sur le goulot. Ceci dit, Maxime, ton père, n'a jamais bu une goutte de vin à table. Ce qui fait que pour l'hérédité, ça ira. D'autant que tu as tout de mon côté. Les cheveux, le menton, le crâne plat et l'intestin faible, et l'œil bleu, froid, des Gamaches, d'après papa, dont tu ne te souviens sûrement pas. L'œil de son père et de son grand-père. Voilà tes racines, Maxime. C'est essentiel d'en avoir et de les connaître. Je t'écrirai tout ça au propre un jour, et tu le montreras à tes enfants. Ils verront comme les traditions sont fortes. Alors, le 2e fils s'appelait Pierre, ce qui fait que si tu avais eu un frère, il se serait appelé Pierre. Mais si j'avais dû suivre le droit fil Gamache, j'aurais dû en faire 6. Et mon Dieu, avec qui? Quand je pense aux soucis que tu m'as donnés avec ton pylore à 2 mois, mais si je n'avais pas épousé André, mais tu serais à l'assistance. Enfin, tu en serais sorti. Comment voulais-tu que je fasse, moi, avec ton père, qui nous plante là, toi et moi, pour cette boniche? Je l'ai vu une fois. Enfin bon, c'est du passé, j'ai pardonné. Et j'espère que tu as pardonné à ton père de t'avoir planté là, à l'âge de 28 jours. Mais heureusement, de mon côté, tu as tous ces noms qui t'ont précédé, et ça, aux heures douloureuses de l'existence, ça aide de savoir qu'on a une bonne base. Maxime, reviens! Mais ton impair, il tombe des cordes. Ça sent la romance. Quelle romance?
Il ne me dit jamais rien. À moi, sa mère qui l'ait mise au monde. Salut, petit vieux. Braille. Bouge un peu. Gigote. Robert a dit. C'est ça, mon fils. Le vent soufflait déjà dans sa tête creuse. Ça l'a décidé à partir. Trois quarts de plombe à faire le belvédère sous ce tigre. Tout ça à cause d'une femelle à cul plat qui croit m'exciter en me faisant lanterner. Le belvédère. Le ré, vers, ben. L'embrouille, à cause des langues. D'origine multiple et croisée, je parle 9 langues et en comprends 45. Dans l'original. Vas-tu rappiquer, déesse de square? J'ai des jambes qui flanchent, le tronc qui ploie. Oh! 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 Où courez-vous comme un imbécile? Seul et vêtu comme un archange. Il est tombé des torrents, mon petit, c'est plein de flaques qui débordent de partout. Là, jeune homme? Ça ne va pas tarder à sonner. Il y a plein de clochers partout. Écoutez, ça carillonne. Que je me présente. Angel. Oh! Les yeux comme des soleils. L'amour fait gigoter ses adeptes. Ouais, les voici. La mine pourtant triste. Cet amour vous cisaillerait-il le moral? Dis-moi tout, gamin. Je m'appelle Maxime Fuyard. Que voulez-vous? J'ai du temps. Allons nous arroser le récipient. Tu me diras pour qui palpite ton petit engin. J'adore les moments. Je ne veux pas, je ne sais pas non plus. À vous! De toute façon, je saurai tout. Fondu dans le feuillage, comme un lapin de Garenne. Beau rideau. Ça commence à briller. Je vois tout comme si c'était splendide. La ville à mes pieds suspendue dans ces brouillards. Je me sens grand. Les cloches carillonnent toute la demi. J'ai entendu un bruit. Un soupir. Que vais-je faire de ces fleurs à épines? Bon, visez un peu les frusques. Cravate club, pompe en vachette cirée, liquette lilas, fût à pince, soquette sans fil. Mais à quoi sert tout ça si Julie ne vient pas? J'avais même changé de slip. Bon, essayons un peu de rire. Ces fleurs empestent le cimetière. Là-bas, un monument. Aux morts du Tonkin! Ça manquait de couleur en cette saison. Du monde encore. 6 jours pile que Maxime a cette gamine dans la peau. Surveillons l'évolution. Sillonnons la cité, ses forêts, ses zones d'ombre. Et commençons par le zoo à m'en user les semelles.
un amour éternel. Cet été, au camping des Pins de Saint-Jean-des-Dunes. Je l'attendais, je l'espérais si fort. Comme l'année passée, mais rien que la mer et les copains de mon frère qui partaient en chasse le soir tombé. Je restais seule, le cœur gonflé, la tête au creux de l'herbe humide. Je contemplais la nuit étoilée, puis je m'endormais sans le vouloir. Il rentrait vers 3, 4 heures, 5 heures à l'aube, quand tout devenait rose. Ils avaient écumé la côte. Un soir, j'ai dansé avec Jackie. Il me serrait fort, très fort contre lui. C'était sur cette air, là, le slow de l'été. Et puis il a dansé avec Magali. Elle a tout de suite posé sa tête sur l'épaule de Jackie, et lui a posé la sienne. C'était facile. Moi, j'étais trop petite, j'atteignais à peine son cœur. Magali s'est laissé faire, ils sont partis ensemble. J'ai froid. Le vent souffle de là-bas. L'horizon y est tout violet. Il fera beau demain. Écoute Maxime, l'heure sonne. Je dois y aller, mon frère m'attend, c'est un violent. Poupette, c'est ton prénom? C'est à peine un nom. Il faut que je parte, maintenant. Je dois y aller, mon frère est une brute. Va vite. Pourquoi ne me retient-il pas? Pourquoi est-il si doux? Jackie était brutal. Dans les dunes, la nuit était bleue et translucide. Il a renversé Magali, s'est jeté sur elle, sans un mot, sans une parole, broyant ses gros seins, mordant sa bouche. Elle s'offrait cimentée à lui, tête flottante seule, comme tranchée du reste du corps. Ses longs cheveux rouges fouettaient le sable blanc. C'était cet été où il m'a fait danser. Elle n'est pas belle, Magali, mais ils disent que c'est une affaire. C'était la reine des pins cet été à Saint-Jean. Mon frère et tous les autres. Est-ce que, toi aussi, si tu l'avais vue, tu aurais eu envie de la coucher sous toi dans la tiédeur des dunes? Je suis Madame Kuhn, mariée à un monsieur Kuhn. Paul Kuhn, exactement. Otto est un ami de longue date de mon mari. Je suis la maîtresse d'Otto, une maîtresse de longue date également. Otto me trompe. Je peux tout à fait dire avec qui. Rita Bergère. La preuve. Une femme sait toujours intimement ce genre de choses. L'instinct. Ma mère me l'a transmis. Elle tenait ce talent de sa mère qui le tenait de la sienne et on peut remonter ainsi au fond des âges. Dans quelques temps, j'aurai 40 ans. Monsieur Kuhn et moi avons 2 enfants. Il en réclame un 3e. Timidement, je l'admets, mais 2 césariennes et une varice derrière le genou gauche plus tard. Merci, ça va. Et puis, si je ne prenais plus aucune précaution, je ne pourrais plus voir Otto. Car il est hors de question, bien entendu, qu'Otto me fasse un enfant. Et encore moins question que j'avorte. Il y a naturellement l'inconvénient physique de la chose, plus l'inconvénient de type moral, celui-là. Sans compter qu'il faudrait que j'explique à Paul, mon mari, ce monsieur Kuhn, que le bébé a une chance sur 2 de ne pas être de lui. Et je vois d'ici l'ambiance. Ah non pas que Paul soit jaloux, ni violent, non. Il me reprocherait tout bonnement ma légèreté. Et je n'aime pas être prise en faute. Pour le coup, lui avouer que je risque de porter un bâtard serait pour lui l'occasion de me jeter au visage des mots comme frivolité, négligence, irresponsabilité, inconscience. Et à coup sûr, je le prendrais très mal. Voilà, en fait, l'unique raison pour laquelle je me retiens d'avoir un 3e enfant. Car au fond, j'adore les bébés. Va-t-il pleuvoir ainsi jusqu'à la fin du monde? Quand j'ai épousé Kuhn, il avait encore tous ses cheveux. Aujourd'hui, il a cette tonsure qui va en s'élargissant du sommet du crâne vers les oreilles et une touffe qui persiste au milieu du front. Comme son père, il a aussi les oreilles décollées.
Ça provoque une asymétrie qui fait que quand on les regarde l'un et l'autre... Et voilà Paul. Bonsoir Paul. Bonsoir. Les enfants sont allés dormir chez leurs amis Belfond. Ah, Leurs amis Belfond viendront dormir ici demain. bien. Bien, bien. Bien. J'ai du travail. À tout de suite. Ah, Otto vient dîner. Otto. Dieu. Cher Otto. Une tête. Un personnage. Il écrit, il publie, régulièrement et alternativement. Romans, essais, romans. La dernière publication est un essai sur Juste Bournon. En coïncidence amusante, nous habitons, Paul et moi, justement, place André Juste Bournon, qui fut au Parlement de 46 à 55. Alors que son père, le poète, fut poète de sa naissance à sa mort. D'après Otto, son œuvre est une attaque virulente contre le naturalisme. Otto vous dira exactement ce que tout ça a de particulier. Mais Otto est rarement là. Toujours derrière cette Rita Bergère, que je n'ai jamais vue, sauf en photo, dans un magazine vraiment miteux, ceux que laissent traîner Josette un peu partout. Je ne lui fais pas de scène à Otto. Jamais. Je suis mariée, mère de 2 enfants. Je ne peux pas me permettre ce genre d'hystérie. Otto est libre, il en profite. Et moi, la nuit, éveillée près de Kuhn, je souffre très profondément. Heureusement, il y a Paul. Cher Paul. Lui ne me trompe pas, faute de temps et faute de tempérament. Paul est un mauvais amant. Il est volontariste, courageux, intègre. Otto est un magnifique paresseux. Paul tient à m'aimer. Otto se laisse aimer. Otto. Et voilà. Il me fait toujours le même effet. Depuis le temps. Bonsoir. Paul est là? Naturellement. Bonsoir, Otto. Où est-il? Où veux-tu qu'il soit? Là-bas, dans son bureau, à sa place. Et les enfants? Où veux-tu qu'ils soient, eux aussi? Chez leurs grands amis Belfond. Quel parfum, Otto? Toujours le même. Je suis fidèle en souvenir de maman. Il pleut à verse. C'est la saison. Je n'aime pas cette aigreur, cette mine renfrognée, cet air. Mes règles. Bien. Je vais voir mon ami Paul. Il va voir son ami Paul. Le mari, l'amant et moi. Typique, banal et convenable. Otto. Il pleut, oui, c'est la saison. Vous puez le muguer, mon de mes deux, comme toujours. Madame Kuhn a la trogne renfrognée, vous trouvez? Madame Kuhn est effectivement de mauvaise humeur, car Madame Kuhn a effectivement ses règles. Et Madame Kuhn aurait apprécié un baiser sur les lèvres, sur le front, à la rigueur. Une caresse, un geste affectueux. Mais Madame Kuhn n'a le droit qu'à Paul est là. Madame Kuhn sent qu'elle ne va pas tarder à s'offrir une petite folie, enfin. Rappelle-moi le nom de ce clarinettiste. Benoît Catini? Catini?
Benoît Catini. Benoît, tu es sûr? Susini, tu as raison. Susini, Benoît Susini. J'ai un problème avec ce type. Susini. Susini, c'est l'épicier. Catini, c'est Arnold. Arnold Catini. Personne au zoo, malgré les singes et les crocos. Ouvre les yeux, Adrienne. Des frondaisons, des parcs, des buissons. L'amour y résonne, emplit l'air de ses cris. Amour, amour, Willy. Ta vie, la mienne, tranchée d'un coup. C'est à pleurer cette histoire. De quoi j'ai l'air, Willy? Adrienne, qu'est-ce que tu vas faire de toute cette chair? Dans 30 ans, tu seras au cimetière, dans 15 à l'asile, mais tu peux aussi mourir demain. Cherchons, cherchons toujours. Du bruit là. Quelqu'un? Personne. Qu'est-ce qui court ici? Viens là, toi. Je te mets enfin la main dessus. Tu as vu l'heure? Et ton état et le temps qu'il fait? Tu vas, tu viens? Tu as perdu la tête? Je rentre, je sors. Je re-rentre et je ressors. Tu as oublié nos règles? Est-ce ainsi qu'on mène sa vie? Sans suite, sans aucun sens? On te voit courir comme un dératé, seul, dans les ténèbres et dans les flaques. Ta mère s'affole. Mais dis quelque chose. Tu n'as rien à me dire. Non. Vraiment. Non. Pas de détour. La rouquine. La routine. La rouquine, Pépette. Je sais tout. Toute ma vie, j'ai essayé de t'aimer. J'ai fait des efforts. Sans doute c'est anormal. Mais je ne peux pas t'aimer. Je n'y peux rien. Répète ça, en plus clair. Toute ma vie, j'ai essayé de t'aimer. Petit déjà, je te jugeais. Je t'ai tellement donné à tant d'autres. Tu m'as souvent laissé seul. J'avais honte de toi. J'aimais mieux quand il ne parlait pas. La honte, une insupportable honte. Écoute, mon fils. Tu t'appelles Fuyard. Parce que ton père s'appelle Fuyard. Et qu'il t'a reconnu un matin de janvier, avant de filer en février, avec une boniche portugaise. Et quand je dis portugaise, enfin bon, en mars, on t'opère ton pylore. Je trouve, par miracle, une place de serveuse à l'hôtel Bellec, tenue par André Train, qui m'épouse 4 mois plus tard, et qui décède subitement en octobre. En novembre de la même année, l'hôtel grévé de dettes est vendu aux enchères. Et en décembre, lessivé à cause de toi, je glisse sur la première neige et je me casse le bras. Bah compte, en 12 mois, j'accouche d'un môme, ton père met les bouts, tu tombes malade, j'épouse un mari qui claque, 40 jours plus tard, on n'a jamais su de quoi. J'hérite d'un hôtel hypothéqué jusqu'au dernier pot de chambre, et pour clore l'année, le radius brisé net, je n'ai même pas pu te faire un arbre de Noël. Tu es injuste, Maxime. Tous, ils ont pris soin de toi. Mickey t'a payé ton apprentissage. Willy t'a fait entrer au magasin. Et Monsieur Le Sage qui t'a payé ton vélo. Et Gilbert qui réparait ta patinette que tu bousillais sans arrêt. Et Jean-Marie qui t'emmenait à la fête quand Monsieur Ramon venait. Quoi, Maxime? Tu sens mauvais. Je sens mauvais. Nuit de Naples, le dernier cadeau de Willy. Willy, Willy,
s'envoyer la Gonzague dans les vestiaires. Tu mens, tu veux me tuer? C'est de la cruauté gratuite. Je les ai vus. Menteur, assassin, matricide, vilain jaloux. Le cul dans le lavabo. Ah, c'est ta rouquine qui t'a remonté ainsi le moral, hein? Tu inventes pour te venger, maintenant que je suis seule. Willy n'a jamais pu sentir la Gonzague. Maxime, reviens. Mon fils, qui juge sa mère. Mon fils, ma chair en double, qui me reproche carrément d'avoir été sa mère. Ah ben, et qui déblatère sur Willy. Ben, tu peux le remercier, Willy, et Mickey, et ta mère, et André Train. Willy, le seul amour de ma vie. Fauché en 3 minutes au plus bel âge. Jamais je ne m'en remettrai. Que je crève d'un coup en bloc si jamais je t'oublie un seul jour de ma vie. Où que tu sois, maintenant, tu dois tout voir dans le monde. Et puis aussi chez moi, au fond du fond. Demain, c'est jeudi, jour de cimetière. Dis-moi, lundi, les tulipes jaunes sur ta dalle. Ta mère, des tulipes jaunes? Ça serait plutôt le genre, pour qui dure ta mère? Les fleurs coupées, ça sent la femme. Tu étais si beau, Willy. Que de soupirs. Je dirais la lune, ça rend nerveuse. Ou l'âge, ça secoue la charpente et fait péter la tuyauterie. Chez elle, classique. Donc, et Madame Kuhn, Elle est sortie. sortie, à 7 heures, par ce temps. Et pourquoi faire? Ça, A-t-elle pris un manteau, un parapluie? La voiture, enfin quelque chose, enfin. je l'ai vue sortir comme ça, en rose. En rose, Sans explication. sans explication. Mais le dîner? C'est prêt, c'est sur la table, ça fume. Mais nous avons un invité. Et les enfants? Ils sont chez Bellefond. Inouï. Bah, c'était prévu qu'ils iraient chez Bellefond. C'est bon, Josette, c'est bon. Auto, parti sans crier gare, en rose, dans les rues, sous la pluie. Allons dîner. Je sauterai par la fenêtre. Je me casserai le cou, le dos, les omoplates. L'air est humide et frise mes cheveux comme à Saint-Jean. Je ne veux plus vivre chez mon frère. Ce noir, ce tout noir m'affole. Il fait tard, mon cœur se précipite. Jackie avait une cicatrice au menton. Pas Maxime, non, Maxime a les joues lisses. Jackie était trapu. Pas Maxime. Il faudra changer de chanson. Je me jette dans la vie, dans le grand bain. Tu m'as dédié ta vie, ta d'amour. Une petite fille, fraîche comme un petit jet d'eau. De quoi vous illuminer la ténèbre. Petit poème à la lune, ton quart la tête l'habiture, turlupant ta foin, jurlé à la mort, la reliquette, au fond la cour. Nom d'un chien! L'amour rend gai. La fleur après le bourgeon. Isolé dans cette ville que je ne connais pas, je viens vers vous.
Je ne suis pas d'ici. Que faites-vous dans cette forêt humide? Ces arbres frissonnent et vous dégoulinent dessus. J'ai subi 2 orages coup sur coup, mais la lumière nous est revenue. Voyez-vous cette nuit? J'ai beaucoup voyagé. Que faites-vous dans ce noir humide? J'ai un amant qui m'entretient sans cesse de nouvelles sensations spirituelles. Un mari qui aime beaucoup dormir. Une bonne idiote et 2 enfants charmants qui sont allés dormir ailleurs. Une petite folie qui m'a prise juste avant le dîner. Je voulais goûter la pluie du soir. Il ne pleut plus. L'air sent doux. Marchons ensemble. Filons dans ces taillis. Je suis né la nuit, à 0 heure. Enfanté dans la vallée des roses, j'ai fait l'exode dans le bidon de ma mère, en fuyant la démocratie populaire. J'ai fait l'exode dans son bidon, au chaud entre ses tripes. Et je suis sorti indemne. Et me voilà. Angel. La nature m'a gâté. Pas vrai, poulette? Palpez l'étoffe et ce qu'il y a en dessous. Je vais rentrer. Monsieur Kuhn et Otto doivent en être au dessert. Qu'est-ce que c'est? Oh, une coupure, on dirait. J'aime pas le noir. Qu'est-ce que c'est, Joseph? Les fusibles, les plombs, monsieur Otto. Avons-nous des bougies? Des fusibles de rechange? Les fusibles, les plombs, j'entends bien, Joseph. Je parlais de cette délicieuse gelée dans laquelle je m'apprêtais à plonger ma cuillère quand les ténèbres nous sont tombées dessus. Un flan vanille caramel, tout bête. Où sont les fusibles? Les fusibles de rechange, Josette? Mais c'est pas vraiment un flan, ça. C'est parce que j'ajoute les blancs battus après les jaunes. C'est ce qui fait que c'est mou. Il est pas bon, votre flan? Bon, Josette, les fusibles, où ils sont à la fin? Et dans la cuisine, près des compteurs. Bon, très bien. J'y vais. Seul. De toute manière, je n'avais pas l'intention d'aller à tâtons dans ce noir, risquer de me flanquer le nez dans une porte, hein. Comme je comprends, Joseph, laissons donc aux hommes comme Paul Kuhn le soin du bricolage et de la grosse mécanique. J'ai toujours un faible pour ces petites sucreries de rien du tout, comme vous dites. Juste l'essentiel et souvenir poignant de ma mère. Ouah, Qu'est-ce que c'est? on dirait le chat. Ah! Dieu n'a pas eu le temps de dire que la lumière soit, que la lumière fut, inondant notre table. Vous êtes tout griffé. C'est rien, Josette. Où est le désinfectant? Pauvre petit chat. Sensibilité ancillaire typique. Allons, Joseph, chercher l'alcool et le coton. Du flampol. Que se passe-t-il, Otto? Je suis fatigué. La nature est belle. La lumière, si froide. Poupette, cet amour-là, est-ce le secret de la vie? Ma mère ne m'a rien appris. Et mon père m'a oublié. Je suis heureux et triste. Si triste qu'au fond, je doute d'être réellement heureux. Poupette, la lune s'efface, trouée par les nuages. Sous quel signe je suis né? Reviens, petite lune. Reviens m'éclairer. Ma mère, faudrait bien que je te quitte pour partir avec Poupette. Pour aller où?
Tu m'as dédié ta vie, moi t'adore, et j'ai rien à te dire. Le neurasthénique s'endort. Pas assez grave. Par cet orage, dans cette obscurité, et sans manteau, À la recherche de sensations délirantes auxquelles aspirent toutes nos midinettes. Allons, à cette époque, soyons cyniques. Josette, vous allez vous coucher. J'ai croisé un homme. La liberté se paye. Et la liberté, ce n'est certainement pas de sortir à l'imprévu, alors que, comme le dit si bien Josette, c'est sur la table, c'est prêt et ça fume. Rien ne vous retient plus, Josette. Il est tard, je vais vous laisser. Je vous raccompagne, monsieur Otto. Je vous allume. Petit démon, ridicule petit démon. Paul, brave Paul, bonsoir. Le dîner est froid. Tu as les pieds mouillés. Du veau, Aspri. Allons nous coucher. Tu te trompes avec Otto. Depuis très longtemps. Je n'aurai pas d'autre enfant. Allons nous coucher. Paul, Otto couche avec Josette depuis 3 semaines. pourquoi cherches-tu à me faire du mal, Paul? Allons nous coucher. Voilà. J'ai arpenté le monde tout seul et je tombe sur vous. Beau coin, non? L'édifice est un peu démodé, mais encore assez joli. Vous m'avez fait peur. Mademoiselle Poupette, Vous me connaissez? à la recherche de Maxime. Vous connaissez Maxime? Questionnez-moi tout ce que vous voudrez. Qui êtes-vous? Angelo, la duchesse. Je vis ailleurs, pas très loin d'ici, dans une petite maison blanche, entourée d'un joli petit jardin fleuri, lui-même entouré d'une jolie petite barrière blanche, le tout face à la mer. De la fenêtre de ma petite maison, on assiste au spectacle du soleil plongeant dans les flammes des cieux tourmentés. L'enfer, mon petit. L'enfer et sa majesté. Vous avez une petite maison? Oui. Comme sur les livres d'images, avec la bouteille de lait devant la porte, et le facteur à vélo, et la petite cabane pour les oiseaux, et le petit sentier qui monte jusqu'au coteau. Vous n'êtes pas beau. Tout ce monde-là est du genre à croire à l'amélioration de l'espèce humaine. La tête à penser tous que l'humanité va dans le bon sens. Ça brasse des projets d'avenir, ça aime son mélancolique d'un amour tout neuf qui n'a pas une semaine. Mais l'amour est nomade. Pas vrai, messieurs? L'amour est un enfant de salaud. Ça croit aux petites fleurs et aux petits oiseaux, ça jette comme des poulets dans les coins sombres.
J'ai soif. Des kilomètres de désert sur la langue. Avale, Angel. Flore d'un bon coup. Ah, ça m'étincelle les tripes. L'incendie dans les tréfonds. Pas beau. Pas beau? Moi? Allez, Angelo. Avale. Flambe un bon coup. Oublie l'affront. Oh, oh. Ah. Sacrifions la nuit et attendons le jour. La ville s'éteint. Les chiens hurlent. Buvons jusqu'au matin. Paul, pourquoi me fais-je l'effet d'un petit pois roulé au fond de sa cosse, qui attend qu'on le déloge, qu'on le prenne entre deux doigts, qu'on le presse sa paume bien chaude? Je me sens si seule. Toi, Paul, tu n'as jamais rien à me dire. Pourquoi ne fais-je donc rien de ma vie? Je calcule les jours de mes cycles. J'apprends l'anglais et l'italien. L'année dernière, j'ai commencé juste Bourne. Ce poète, l'idole d'Otto. Je m'y suis égarée comme dans un marécage. J'en aurais pleuré. J'ai commencé les odes 2 et 3, puis j'ai attaqué Kiditas. Je suis allée jusqu'à la page 15. Je n'ai rien compris. Paul, pourquoi ne te poses-tu aucune des questions que tout homme doit se poser? Le fait d'être un pion capital dans ton entreprise et que ton entreprise soit un pion capital dans l'économie du pays, est-ce que cela seul peut te donner des certitudes? Encore la nuit, ce ciel sombre, j'ai tant besoin de lumière. Paul, est-ce vrai pour Josette? Oui. Dormons, il est tard. Tu te venges bêtement, Paul. Est-ce que cette histoire est vraie? Ne me mens pas, dis-moi la vérité. Dormons. Il fait nuit depuis si longtemps. La vérité, Paul. Est-ce que tu les as surpris? Est-ce que tu les as vus? Otto me l'a dit. Belle confidence. Il aurait pu aller jusqu'au bout. Avouer l'inavouable, le lâche. Un si bon ami. Josette, c'est inouï. Tu es sûre que tu as bien entendu? Ce ne serait pas plutôt Rita? Rita Bergère, n'aurais-tu pas confondu Rita et Josette? Non. Josette. Elle a presque ton âge. J'y pense, ils font ça où? Sous notre toit. Sous ton toit, Paul. J'ai fait un rêve fulgurant. Je me suis endormi. Quelle heure est-il? Si je mourais, personne ne s'apercevrait de ma disparition. Pas même les enfants, qui ne jurent que par leurs amis belles-fonds. Savais-tu qu'ils n'étaient pas du même père? Qui? Les nôtres? Mais non, les deux belles-fonds. Les nôtres, Paul, ont été faits dans les règles. À propos, tu es toujours indisponible? Mon Dieu, oui! Ces choses-là traînent en longueur. Tu voulais essayer de me faire un autre enfant, Paul?
Dormons. Dormons. Et toi? Avec Josette? Bah jamais. Pas du tout. Et qu'en veux-tu d'abord? Je te crois pas. Bonne nuit. Pense-toi, poupette. Tu es entière. J'ai sauté du toit et atterri dans les gravillons. J'ai déchiré ma culotte. Qui est là? J'ai entendu une voix. Personne? Les cloches? À 7 heures? Et ça? Maxime, pourquoi n'es-tu pas là? J'ai peur. J'ai si peur. Peur. J'ai emporté une boîte de compote et j'ai oublié la cuillère. Je n'ai plus peur. Enfin, moins que tout à l'heure. On s'y fait. Tu me dédies ta vie maintenant. Jour béni, belle hortensia, et ça s'est dégagé là-haut. Ça aurait pu durer, comme l'humeur de Maxime, chipoter de la sorte, me jeter ses ordures à la figure. Un fils que j'ai élevé seul. Albert était boudeur. Pas Léontine. La bonne moitié des gamaches avaient la rancune tenace. Mais j'ai perdu un outil. Outil de passé. La rouquine. Seule. Qui traîne les pieds. Le bassin étroit, mauvais pour la suite. C'est toi, Pépette? Je ne vous connais pas. Tu vas apprendre. Adrienne Train. Je n'ai aimé que des hommes faits. À part Robert, le seul qui m'ait légué quelque chose, ce grand navet de Maxime Fuyard. Qu'on ne me parle pas de lui aujourd'hui, j'en ai les oreilles saignantes. Un fils que j'ai élevé seul. Dire ces choses à sa mère. L'ingratitude des fils. On est rouquine de mère en fille chez toi? Ma bisaïeule, Léontine Tricot, était queue de bœuf. Pour l'excentricité, chez nous, ça s'est arrêté là. J'en étais où? Ah oui, Robert Fuyard, carapaté vite fait dès l'arrivée du marmot. J'épouse André Train, propriétaire d'hôtel, périmé et totalement ruiné. Je l'ai su qu'au moment de l'héritage. J'ai été obligée de refuser l'héritage. Voilà. Ah oui, j'en étais où? Ben, j'étais obligée de refuser l'héritage. Un si bel hôtel, en plein carrefour, tout près de la gare. Tes parents? Dis, raconte un peu. Je n'ai pas de parents. Rien du tout. Obligé, ma petite. On a tous quelque chose de ce côté-là. Ben oui. On vient tous d'un ventre. Allez, viens. Où? Viens. Où? Au cimetière, c'est mon jour. Où est Maxime? Au magasin. Maxime va partir. Il n'est pas heureux. Il n'est pas fait pour ça. Le jour où tu trouveras pourquoi il est fait, je te l'offrirai de bon cœur. Maxime ne fera jamais rien d'autre que ce qu'il a appris à faire, grâce à celui auquel nous allons rendre visite.
Willy était quelqu'un. Tous les ans, je paye le curé pour qu'il paye une messe à la mémoire de Willy. C'est pas que je crois, mais je trouve ça beau. Je l'ai aimé. Ça n'a pas empêché qu'il meure. Essaie d'y comprendre quelque chose. Liquidé en 3 minutes au plus bel âge. À quoi sert d'aimer si l'amour ne peut rien ni sur la vie, ni sur la mort? Ah, que je l'ai aimé, mon Willy. Ça venait de là, ça venait de là, ça venait d'ici. Ça venait de partout. Pas humain, tellement c'était grand. Bon, rapplique. Regarde. Voilà Willy. Beau granit, non? C'est lui sur la photo? Il fait des modés. N'insulte pas les morts. Allez, viens, rapplique, suis-moi, que je te montre. Alors, voici Pierre Gamache, mon père, et Lucie Gobert, sa femme. Et là, mes grands-parents, Albert Gobert et Léonie Jacquet. Tiens, prends la binette, gratte, aide à désherber. Presque tous les Gamaches sont ici. Les Gamaches, c'est ma famille. Du bon terreau. Et vous, maman train, où vous mettra-t-on quand vous serez comme eux? Avec qui? Contre qui? Corps contre quel corps? Lequel de tous vos amours aura le dernier mot? La vieille s'est réservé la place auprès de Willy. Les tulipes jaunes ne viennent pas d'elle, de la Gonzague, d'à ce que m'a dit Maxime. Apprendre ça quand il est trop tard. Mieux vaut se boucher les ouïes, la bouche, et tous les orifices du corps, et s'entretenir, si l'on peut, avec l'éternité. On en a tous un petit bout en soi-même. À quoi serviraient tous ces morts s'ils n'avaient passé leur vie qu'à nous faire, nous, les survivants, sans plus d'avenir qu'eux? Arrache-moi cette touffe-là. La mort, c'est net. Ces vieux anarchies qui pullulent, je les élimine. Regarde. Des graviers, des cailloux, de la pierre, du sable et le ciel bien dur au-dessus de ce désert minéral. Ben voilà comment j'envisage ma dernière solitude. Bon, ces fleurs dans ces pots à part, on termine Willy et tu me montreras tes morts? Mes morts? Je n'ai pas de mort. Une fille sans passé, c'est mauvais. Tu trahiras Maxime. Rien ne te retient là. Léonie Jacquet, venue on ne sait d'où, a trahi Albert Gobert. Tu trahiras Maxime? Non! Tout se répète. Tout ne fait que se répéter. Non! Ah! Pierre Gamache et Léontine nous font encore du chien dent. Passe la binette. Vous venez là tous les jours? Ben, 3 fois par semaine. Au printemps et en automne. 2 fois en hiver. Et cet été, j'ai visité Willy tous les jours. Ben, c'est depuis que j'ai espacé mes visites que ces satanées tulipes jaunes ont fait leur apparition. Allez, maintenant, disparais. Où vas-tu, Maxime? Où vas-tu? Quitter le magasin, ta mère et les traditions pour une gamine qui n'a aucun passé, ni mémoire, ni famille. C'est une histoire qui finira mal. Belle idée que j'ai eue de visiter le secteur. Je retourne sur vous. Beau matin, non? Que faisiez-vous dans ce champ de Lavelle? En quoi tout cela vous concerne, petite canaille? La vieille t'emmène chez les morts? Et le beau Maxime, où est-il? Il abandonne son petit oiseau.
Je l'ai vu courir, je l'ai vu endormi, je l'ai vu complètement désarçonné. Le pauvre garçon ne sait plus où donner de la tête. Cet amour-là le gêne aux entournures. Laissez-moi, monsieur. J'ai bien dormi. Oh, me voilà frais. Regardez. Oh, voilà le soleil, juteux comme une orange. Vos cheveux flambent, petite gazelle. On dirait de la mousse, du métal en fusion. Je crois que je commence vraiment à vous adorer. Il ne faut pas dire ça. Vraiment, il ne faut pas. Que dire donc, bel enfant? Est-ce à moi à vous souffler vos paroles? Amusons le populo, jactons dans le bon sens. Tu veux rire, gamine? Viens là. Suis-moi. Vous n'êtes vraiment pas beau. En Égypte, un pote à moi s'est fait sauter le caisson par désespoir d'amour. Ma mère a tué mon père, puis elle est partie avec le fils du charcutier. J'ai renié ma famille au berceau. Le soleil enfin s'est levé. Jour propice pour moi selon mes astres et ma nature. Le soir du meurtre, on m'avait envoyé ramasser des cailloux sur la plage. Le soleil était couché déjà depuis longtemps. À l'horizon stagnait une bande rouge sang, surmontée d'un violet sombre. Noir funeste où s'inscrivait en minuscule le croissant d'une lune amère. Les eaux étaient calmes, plates, lisses. Dans la maison obscure, maman et son charcutier accomplissaient leur crime. Papa saigne. Il tombe. Il expire. Il est mort. Plus un son. Plus un souffle. Le cocu nous a quittés, enterrons-le, fumons le jambon. Ils sont allés fabriquer du boudin ailleurs. Et ma mère, dans sa contrée lointaine, a rencontré un pompier en faction au village. Elle a dénoncé le charcutier. Je sors de l'enfance il y a peu. J'ai une vision des choses, des hommes encore imprécises. Personne ne m'a initiée. Je ne peux pas mettre deux pensées bout à bout. Je ne sais pas pourquoi j'aime Maxime. Je nomme mes frissons amour, mais je peux me tromper. Les baisers sages de Maxime me laissent perplexe. Il court au désastre. Et celui-là qui... Ce sera rapide, Josette. Oui? Quand on entre quelque part, mieux vaudrait savoir qu'il y a aussi une sortie. Pour vous, elle est là, devant vous. La porte est ouverte. Je regretterai vos flots. Quoi? Vous savez tout? Est-il possible? On était si discrets. Je sais tout. Mince, on nous a trahis. Comment avez-vous pu, Josette, à votre âge? Je peux savoir qui nous a débinés? Certainement. Monsieur Kuhn. Quoi? Lui? Le traître. Et ses serments. Et nos secrets. Et ce plaisir que je lui ai fourni gratis pendant des mois. Oh, Paul! Paul, Monsieur Kuhn, qui a si peu de tempérament. Et les enfants sous notre toit. Paul, saligo, affreux bavard. J'aurais dû céder à Monsieur Otto. Un si bel homme qui n'attendait qu'un signe de moi. Quoi? C'est horreur assez. Pourquoi m'infliger d'un coup tant de tourments? Josette, vous avez vu votre figure? Votre derrière? Et ce menton,
Jésus. Mon sac. Mes petites affaires. Je sors, Josette, pour ne plus revenir. Vous leur direz n'importe quoi. Vous aussi partez. Qu'avez-vous à attendre de ces deux insensés? Je leur laisse les gosses. Où sont-ils? Je perds l'esprit. Mes petits, mes chéris, venez voir votre maman. Ils sont chez Belfond. Mais Conti, donc ces Belfond de mieux que nous. Comme je l'ai, mon Dieu que je l'ai. Une famille heureuse, dessoudée en un quart d'heure. Jamais j'aurais cru ça de vous, Josette. Je tombe des mêmes nues que vous. Qui aurait pu croire ça de Monsieur Paul? Un homme si droit. Adieu. Je sors. Par un si beau jour. Les oiseaux sont heureux. Écoutez ce raffut, Josette. Écoutez ça. Vivre. Vivre. Et même si vivre, comment vivre? Oh, indécision. Devrais savoir enfin une fois pour toutes à qui me vouer? Poupette, je n'ai que toi à qui remettre mon sort. Fardeau d'amour, aussi pesant qu'inutile. Si je m'aimais, m'aimera-t-elle mieux? Aimerais-je donc tout ça? Enfin. Comment extirper de moi cette sinistre tristesse? Je cours. Je passe le temps à cavaler dans les rues, dans les bois, sans penser à m'enfuir. Arrête-toi, Maxime. Poupette est ta récompense. Portez-moi à mes jambes. Cela seul fonctionne. Il m'emmène quelque part. Cela seul. J'essaye le raccourci. Raccourci qui, quand je le prends, devient systématiquement détour vu que j'ai aucun sens de l'orientation. Chaque fois, je me perds. Oh, je me sens d'humeur maussade. La grille d'honneur, c'est bien par là. Ce verre est un cafardeau. C'est bien par là, la grille. Oh! Vous êtes sourd? Vous n'entendez pas qu'on parle? C'est à moi qui vous adressez? Non, c'est au bassin, au tronc d'arbre, aux carpes, aux pierres. La grille, c'est où? Vous devez savoir, vous pas vous conduisent. En général, oui. Mes pieds font ce que ma tête décide, mais à cet instant, ma tête n'a aucun endroit où elle-même. Ma tête et tout le reste qui s'ensuit se trouve. Et comme vous avez l'air de vous y retrouver dans ce dédale comme un blaireau dans le terrier d'un renard, Je me remets au hasard. la peste soit des crétins, des indécis et des ploucs et tout le monde qui les porte. Essayons à gauche. Je vois Neptune. La voie est bonne. Otto passe son temps à maudire la bassesse du monde. Otto, lui ai-je dit un jour, à quoi te sert de condamner la nullité de tes contemporains? N'es-tu pas entraîné dans la même course qu'eux? De quelle nullité parles-tu? A-t-il rétorqué. Et qu'est-ce que mes contemporains? Ce sont les tiens aussi. Mes contemporains, moi aussi. De qui donc serais-je la contemporaine? Moi qui ne participe en rien à la marche de ce monde.
J'ai donné 2 enfants à l'avenir. Vous avez fait votre devoir à Madame Kuhn, vous avez passé le relais. J'ai aimé 2 égoïstes. Mes enfants préfèrent les Belfond et puis Josette m'a trahi. Monsieur, je suis heureuse de vous trouver. J'ai quitté ma famille. Faites de moi ce qui vous plaira. Vous tombez sur un être sans désir, À quoi sert la mort si on a mal vécu? qui vous parle de mourir. Le soleil resplendit. Journée idéale pour aller à la pêche. Votre ironie est blessante, monsieur. Vous détestez les faibles? J'aimerais vous maudire, mais je ne crois pas en la malédiction. Voyez-vous ce jeune homme, perdu dans ses soupirs, amoureux du vertige. Qui suis-je, se demande-t-il tous les matins avant d'aller au turbin. Et regardez-le se débattre. Sa pensée est débile, son cœur anémique. Sa seule vigueur réside dans le désir éperdu de se retrouver un jour au bout du chemin et de se reconnaître enfin pour ce qu'il est. Alors il s'agite. Il s'agite et s'arrête comme là où vous le voyez se tirer des larmes quand d'autres se tirent la morve du nez. Pourquoi ma mère m'a-t-elle fourgué dans ce monde? Ça me rappelle un voyage en Inde. Un jour, au bord du Gange, j'aidais une vache sacrément maigre à véler. Étaient là une dizaine d'indigènes en pagne et gilets de lin, un flic en casque et short écru, un lutteur en vacances, et moi. Elle nous en a filé de la suée la sacrée carne. Son veau, planqué dans ses entrailles, refusait de voir notre monde. Mais il n'y a pas de raison. Faut tous y aller. La vache meuglait, le flic suait et rigole, Bibi tirait, les mouches piquaient, les insectes attaquaient, le sang pissait, la vache pulsait, le coin refoulait des puanteurs de catacombes, ça piaillait, ça grouillait, le soleil maintenant à son zénith frappait le paysage de plein fouet, le flic haletait, on attrape enfin un cerveau du veau, et la vache exténuée l'expulse d'un coup, arrosant la compagnie de 50 litres de placenta fumant. Moi non plus, j'ai pas demandé à y être. J'y suis quand même. J'offre ma vie à qui veut la prendre. J'en ai déjà bien assez de la mienne. Je pourrais me consacrer à quelque cause, histoire de m'occuper. Je n'ai pas une once de méchanceté. Le bénévolat humanitaire m'irait assez bien. Il va bien falloir que je remplace tout ce que j'ai perdu en un quart d'heure. Où allez-vous? Je sors. Ne me suivez pas. Josette! Savez-vous où est ma femme? Elle est sortie, évanouie dans la nature. Grand bien lui fasse, je n'ai jamais pu la sentir. Effrayée. Que s'est-il passé? Elle sait tout, tu sais bien. Mais que c'est-elle? Je ne sais rien, parle! Tu nous as trahis, tu lui as tout raconté. Elle a voulu me flanquer dehors, mais elle s'y est flanquée toute seule. Elle est partie. Elle a quitté tout ça? Mais moi je suis là, Paul. Je te reste. Fidèle, entière, amoureuse. Je vous chasse! Tout est votre faute! Qui traîne, tiens, j'ai toujours dit. La lampiste, la faute à Josette. Au moins, elle regrettait mes flancs. Mais Gâché. toi, Paul! Gâcher aussi bêtement une vie, 2 vies, 4 vies. Nous avons des enfants, Josette. Vous semblez l'oublier. Où sont-ils à propos? Ils sont chez Belfond! J'aurais dû écouter mon désir. Il collait si bien à celui de Monsieur Otto. La nuit dernière, j'ai rêvé de lui. On s'aimait dans un petit coin. C'était bien beau. Ça sentait le lilas. J'étais jeune. Je m'appelais Marie-Lu et lui ai dit. Je l'embrassais partout. Ça faisait comme des vagues qui couraient sur sa peau. Je me souciais surtout de l'amour que je voulais lui donner. C'était beau. C'était comme si c'était vrai. Mais en mieux, hein.
J'aime cet amour-là, moi je suis comme ça, à donner, donner, donner. Vous êtes encore là, vous? Vous êtes renvoyé, Josette. Vous voulez un certificat? Je vais faire mes bagages et quitter le Gourbi. Adieu, monsieur Kuhn. Vous m'avez écorché vive, mais je vous pardonne. Je voudrais emporter le chat en souvenir. Non, rien du tout, sortez! Être responsable, c'est irréparable malheur. Aoto, elle s'est enfuie. J'ai renvoyé Josette. Un abus stupide, incompréhensible. Le monde tournait rond, nous avions tout pour être heureux. Et puis Josette s'est interposée. Et voilà le naufrage. Faudra bien expliquer aux enfants qu'un élément inconnu, un corps étranger, a fait exploser le noyau familial. Voudrais-tu t'en charger? Josette s'en va. Je vous enlève. Mon rêve se réalise, Pareil, je rêve. J'ai 2 valises et un gros sac. Baoto, un ami si fidèle. Jeune homme, je veux bien vous aider. Je suis disponible depuis peu, il est vrai, mais mon cœur maternel et souffrant vous est ouvert entièrement. Déposez-y vos larmes, je n'en suis plus à une près. Arrière, vous me rassemblez trop. Décidément, tous mes contraires aujourd'hui. Tout décidément. Les forts rejettent les faibles, les forts que je croyais faibles. Les faibles n'ont que leur faiblesse pour les soutenir. Vous ne voulez pas de mon aide? Très bien. Ressassez votre mélasse. Après tout, j'ai mieux à faire. Vous êtes jeune. Le temps m'a rattrapé. Vous êtes peut-être pressé. Et moi qui n'ai pas l'air d'avancer, je vous dépasse. Je vois Otto et Josette, bras dessus, bras dessous. Mais vous ne savez pas qui est Otto. Vous ne savez pas qui est Josette. Ni Monsieur Kuhn, ni moi-même. Vous ne me connaissez pas et vous vous en fichez. Aimez vos parents, mon petit. Mes enfants ont déserté la maison pour les belles femmes, qui ne sont même pas du même père. Ces chaussures valent une fortune. Je n'ai plus que ça. Otto rate sa vie. Il vous déteste tous, car il est petit et il voudrait qu'on le croie grand. Et parce qu'il a un nom de famille tout à fait ridicule. Taisez-vous un peu! Je t'ai rattrapé, petite Kay. Encore vous? J'ai décidé de ne plus vous quitter. Je vous suis. Mes pas dans vos pas, je me fonds dans vos troncs, je m'attache à votre odeur. Poupette, soyez mon esclave, je suis le vôtre. Je t'aime. Je t'adore. Enchaîne-toi à moi, ne formons plus qu'un seul être. Fondons-nous dans l'harmonie universelle, oublions qui nous sommes. Je connais un petit coin sur la hauteur, ignoré des mortels. Sois brave, suis-moi. Mets tes pas dans mes pas. Fonds-toi dans mon ombre. Attache-toi à mon odeur. Allez, viens, bel ange. Marchons au supplice. Bravons la douleur.
Poupette, je te baise les pieds, les mains, les bras, tout ce que tu veux, et tu me fais de même. De quoi est-ce que vous parlez? D'amour? Vous connaissez Saint-Jean-des-Dunes? Non. Jackie, ne parlez pas. Maxime non plus, ne parle pas. Oublions ces deux ridicules taciturnes. Je me dresse, irréductible, entre toi et la morosité. Érigeons-nous, ma chère, contre l'ennui mortel. Poupette, tu me fais l'effet d'une liqueur de soufre. Tu me carbonises le cerveau, tu m'incendies les veines. J'aime ce que vous dites. Mais je ne sais pas si je dois vous croire. J'hésite. Je ne vous connais pas. Vous ne me plaisez pas. J'aime Maxime. La vie se compliquée. Et vous me faites peur. Peur? Écoute, petit effronté, je veux bien me les couper si je te mens. Je quitterai tout pour toi. J'ai le cœur agrandi depuis hier quand je t'ai aperçu dans le crépuscule. Vous êtes un peu vieux. Je suis juste comme il faut. Mûr. Vous me poursuivez. Maxime me fuit. C'est Maxime que je veux. Et je sens que je vous cède. Maxime devrait empêcher ça. Maxime! Maxime! Et où est-il? Maxime! Maxime! Encore en train de cavaler? De tourner en rond comme un chien après sa queue? Hein? Je te le dis, Poupette. Tu erres seul dans le monde livré aux bêtes et aux péchés. Viens avec moi sur la hauteur. Tu connaîtras le plus beau des combats, la plus sanglante des défaites. Allez, viens, bel ange. Prenons le petit sentier. Donne-moi ta main. Gare à ton pied, c'est plein de petits cailloux qui roulent. Si je vous suis, dites-vous bien que ce n'est que parce que j'aime votre voix. Bon vent, gamine. Gravis la pente. Adieu, Pépette. Nous revoilà seuls, en famille. Retrouvons Maxime, toujours enfui. Mais quand arrêteras-tu donc de galoper ainsi pour rien? Ta mère t'attend. Ta mère t'ouvre grand les bras. Viens sous mes jupes, rejoins la troupe. Maxime, reviens. Je n'ai plus que toi. Beau jour, le soleil se cache, brutal, insensé. Du balai nuage. Vent, chasse-moi ça d'ici. Allez, partez, loin, loin, loin. Voilà, nos routes se séparent ici. Je croyais, monsieur Otto? Écoutez, Josette, ne commencez pas à argumenter. S'il vous plaît, laissez-moi puisque je vous le demande. Mais c'était pourtant clair. Débarrassons-nous de cette volaille. Retournons à notre monde. Quoi? Qu'est-ce qui est clair, Josette? À nous deux. Depuis le temps. Vous et moi, ça marche. Ça devait marcher, non? Enfin mince, vous allez quand même pas m'abandonner là comme un vieux vélo au bord d'un fossé, vous, monsieur Otto. Un homme si droit. Rentrez-vous bien ça là-dedans une bonne fois pour toutes. Je me suis servi de vous, Josette. Je cherche un moyen de rompre avec ces deux inadaptés. Je m'étais lassé des seins mous de Madame Kuhn et de l'amitié humiliante de ce pauvre cornard. J'ai bien les yeux en face des trous, hein. Et je vois bien ce qu'il y a à voir. Parfait. Alors servez-vous de ce don exceptionnel de perception pour mieux regarder en vous-même. Je m'appelle Dieu, mon père s'appelle Dieu, mon grand-père s'appelait Dieu. Écrivain de père en fils depuis 25 générations. Mettez-vous à genoux, faites le clair en vous-même, Josette. Vous n'êtes plus à ce que vous faites. Je n'ai pas besoin qu'on me récure, qu'on m'époussette.
Enfin quoi, Joseph? Regardez-vous. Je suis un homme d'esprit. Et vous, simple ménagère. Je ne me traînerai pas à vos pieds. Judas, fausse monnaie, plumassier, sortez de ma vie, de mon territoire, à jamais. Dieu, quelle journée! Dupé, trahi, jeté. La bonne était trop bonne. Et ça tonne en plus au loin. Mais ça recommence à tomber. Dieu, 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 a-t-on idée? Nous y voilà. N'est-ce pas magnifique? Un tertre, de l'herbe, quelques gouttes de pluie, un ciel zébré d'orage, des lointains, la courbe de la rivière. Que demander de plus? C'est nettement moins beau qu'à Saint-Jean-des-Dunes. Là-bas, tout était blanc, même la nuit. Jackie m'a préféré Magali. Je les ai regardés longtemps. J'ai tout vu. Allongeons-nous sur l'herbe. Écoute. Le monde se tait. L'orage avance. Silence. Prélude à notre amour. Mais ça va péter à l'ouest au-dessus de nos têtes. Que la foudre nous broie l'un et l'autre. Que le vent éparpille nos restes. Tu palpites, cigogne? Viens là, plus près, colle-toi à moi. Je m'offre totalement. Du chapeau aux chaussettes. Fais de moi ce que tu veux. Ça menace, c'est très noir là-haut. Tonne, tonnerre, éclair fend les cieux. Rugissez, tempête, que la pluie nous guette, que le vent souffle. Poupette, je te promets de t'embarquer dans le plus beau des romans. Rejoignons les dieux, Poussin. Donne tes ordres. Je n'ai pas d'ordre à donner. Eh bien voilà. Je suis seul. Mortifié ici dans mes meubles. J'avais un ami de toujours, une bonne maîtresse, femme discrète, des enfants chahuteurs. Mon capital affectif a été promptement liquidé. Que me reste-t-il aujourd'hui? Le chat n'a jamais pu me souffrir. Viens ici, Abraham! Réconforter ton maître. J'ai jamais su faire, moi, avec les bêtes. Je sais pas, c'est ma tête qui ne leur revient pas, aux bêtes. J'ai pas d'explication. Je peux pas expliquer. Je suis totalement dépassé. Dépassé. Complètement. N'en rajoute pas, Maxime. Ta colonne. Redresse. Tu mens encore ou c'est toi qui as tout manigancé? Je suis innocente, mon fils. Juré sur la tête de mes aïeuls. Une vraie colombe. Je te dis que je l'ai vue,
que je les ai vus. Que veux-tu? C'est un coup dur, mais en caisse. Il n'y a que ça à faire. Redresse ta colonne, Maxime. Quoi? Ton premier affront? Ralentis, Biquet, je n'ai plus ton âge. Ça tombe plutôt bien. Ça va te tanner le cuir. Tu verras comme c'est pratique pour l'avenir. Ralentis. Allez, viens. Viens. Je t'emmène au restaurant. Je n'ai plus d'appétit. Mais regarde-moi ce dos. Il sera bossu comme son arrière-grand-mère Léontine. Et humilié toute sa vie comme Albert. Je te le prédis, Maxime. C'est dans tes gènes et dans les astres. Tais-toi! Et refait, comme les gamaches, en bloc, des victimes. Du ciel, du sort, des gouvernements. J'aime mieux que tu aies tous les défauts de ma famille, plutôt que tu aies une seule des qualités, en admettant qu'ils en aient eu, des fuyards. Tu me dois tout. Rien à ton père. Je t'ai élevé seul, ne l'oublie jamais. Ton père, qui n'a fait que te féconder. Un jour comme celui-ci, j'avais mal à la tête. Ça aurait dû être un signe. Et le soir, j'ai vu une étoile filante. Eh bien, fuyard, a filé 10 mois plus tard, un soir de pleine lune. Tu as brisé ma vie. Mais je t'aime, Maxime. Je n'ai plus que toi. Depuis que Willy a brûlé dans son garage avec ses plombs. Tais-toi! Et ses autos. C'est Maxime! J'ai entendu sa voix! C'est l'orage. Beau bilan. Ça vous tombe dessus en un seul jour. Je ne pensais pas si vite. Effrayant. Le petit pois a été délogé de sa cosse. Il a roulé. Pour ça, il a roulé. C'est effrayant. Vraiment effrayant. On dit que l'amour régit les hommes. Que c'est la plus belle chose. J'ai mal, Angelo. Ne pense pas, agis. Il est difficile de trouver des hommes à sa mesure. Je me tairai quant au sujet des femmes. À tout bien prendre, je ferais bien de retourner près d'Arita. Elle est impitoyable. Vous avez un regard méchant. Comme celui de mon frère. On peut pas se voir dans vos yeux. C'est tout noir, fermé et clos. Vous ne laissez pas entrer la lumière. Ni les autres. Où est-il cet amour dont vous parlez si bien? Elle pleure. C'est idyllique. Je retourne chez mes mères. C'est la route. Allez, la bonne. Il doit bien avoir un arrêt d'autobus quelque part dans ce coin-là. Encore des tulipes? Et rouges cette fois-ci. Et un brin de muguet. Si c'est la Gonzague, je te lui arrache ses yeux de mouche de la tête. Et ça? Des immortels? Que je te la pince la main dans le vase. Et toi? De là-haut, tu ne dis rien? Ça te plaît, ces hommages posthumes? Ça t'émoustille? Ne salis pas tes restes, Willy. Garde ta mémoire ici-bas propre. J'ai des soucis avec Maxime. Je reviendrai demain. J'avais besoin de réconfort, mais tu m'enfonces. Je te revaudrai ça. Plus de sarclage, de binette, d'arrosage pendant 2 semaines.
Voilà Maxime. La mine retournée. Alors, mon fils, Moi, maman. je ne demande pas mieux, mon petit, mais quoi? Ne t'ai-je pas dit et prédit que tu portais la marque des gamaches tous perdants? Moi, je ne suis pas gamache. Je dois tout tenir de Léonie Jacquet, de son père inconnu. Je le vois bel homme, carré, heureux. Mais toi, tu tiens tout de ton grand-père et de toute sa race. Tu n'es même pas fuyard, pauvre petit. Je l'ai su dès que tu es sorti de moi. Ton cri était un cri de défaite. C'était fatal. Une fille sans passé. J'ai dormi sous l'orage et l'autre est parti en fumée. Je vais retourner à Saint-Jean-des-Dunes. Avec un peu de chance, Jackie sera encore. C'est bien réfléchi. Vraiment, rien n'est pour moi ici. Poupette est partie et c'est comme ça. Rien n'a changé. Jamais j'aurais dû survivre aux accidents de la petite enfance. Ma mère aurait dû se libérer du poids qui gonflait ses entrailles. La vie n'est pas faite pour ceux qui tombent au hasard. Pour justifier cet être-là, débarquait un bon matin de gelée blanche en m'en flanqué au cou une longue et interminable liste de gamaches, de Léonie Jacquet, de maillotches et de tricots, censés avoir forgé en moi l'inéluctable maillon de la survie. Ce petit morceau d'immortalité qu'on repasse de mortel en mortel. Mais moi, dernier survivant de cette ridicule frange d'humanité, je briserai la chaîne. Suis-je fait pour donner la vie? Moi, l'ayant si mal reçu? Pourquoi m'as-tu aimé un peu, Poupette? Pourquoi m'avoir laissé entrevoir cette ridicule clarté? Je n'ai connu du bonheur que l'aspiration que j'avais. Je me suis accroché à la vie. J'ai respiré comme les autres. J'ai bu, j'ai mangé, j'ai redressé la tête, j'ai appris à lire, à compter, à marcher sans tomber, à travailler sans plaisir. J'ai tout fait comme tout le monde. Tout. J'ai fait mon service militaire dans le lycée alpin. J'ai découvert la neige. Et ce froid atroce qui vous arrache à vous-même. La glace inattaquable. Et le poids d'un silence beau comme la mort. Un jour,
Je me suis allongé dans la neige. Les yeux tournés vers le soleil, j'ai senti le souffle gelé de l'éternité s'accorder à mon souffle. Je m'enfonçais lentement dans la trouée infinie. J'étais bien. Je me suis endormi. Ils ont envoyé les chiens, les secours. J'ai dû raconter n'importe quoi, parler de chute, de malaise, et la crasse de l'infirmerie militaire qui me ramène à la vie. Et je me suis traîné à nouveau dans le brouillard, comme un aveugle à qui on avait laissé entrevoir un instant la magnificence de la lumière céleste, et qui en reverrait toujours jusqu'aux ténèbres. Poupette, j'ai cru voir en toi un peu de cette neige. Peut-on vivre avec, pour seul moteur, cette ridicule idée du monde? Je n'ai plus peur. Je vais cesser de fuir. Je n'ai plus à courir. J'ai volé cette corde-là au cimetière, qui aide à glisser les corps dans les craies de tombes. Tiens, solide et sûr. Accomplis encore une fois ta mission. Adieu, papa. Où que tu sois, je te le dis, tu m'as manqué. Petit jeune homme, on a beau avoir ses raisons, toute raison n'est pas une raison. Ça me donne le vertige, tomber sur ça. Sans les épaules solides de Paul, la chaleur de ma maison, les baisers de mes enfants. Le monde n'est vraiment pas beau. Il aurait raté sa vie. Il a réussi sa mort. L'orage est passé. Qu'avez-vous à déambuler ainsi? Vos bas sont trempés, des taches d'eau et de boue. Et pourquoi pleurez-vous? Est-ce à cause de ce piteux spectacle ou parce que vos bas sont trempés? À moins que la perte de votre amant, de votre bonne et de vos illusions ne vous ait salement dégradé l'humeur. Suicidé, tout jeune. Ça n'a à retenir. Vraiment, les deux furieux fuyons. Adieu, frère sans foi, j'écris à ta fin, en vers lyrique. Oh bah crotte alors. C'est la première fois que je vois ça. Faut faire un vœu, m'a dit mes mères. Ah, voilà, c'est fait. Peut-on savoir Quoi? ce que vous réclamez du destin? Mais pas question, ça casserait mon vœu, j'y tiens. Si c'est pas malheureux, un si beau garçon. Ma soeur essayait de se prendre quand elle avait 13 ans. Et c'est raté. Elle a réessayé. Et c'est re-raté. Mais elle s'est achevée à coups de gourdin. Mais quelle horreur. Vous pouvez me tenir ma valise, s'il vous plaît? Josette? Oh la cune. En quel état? Rouler dans la farine toutes les deux par ces deux pincettes, et on se retrouve au pied d'un mort volontaire? Ah, que c'est drôle, hein? Ouais, tout ça commençait à me courir, hein. Moi, je suis contente d'aller poser mes talons ailleurs. Josette, tout cela est laid. Ce petit pendu a l'air bien triste, hein. À croire que son geste ne le réjouit pas du tout. Qu'est-ce que c'est? Qui c'est? Un pendu? Maxime! Maxime! Il en avait assez de courir comme un chevreuil. Poussez-vous, vous! Maxime!
l'avoir tiré de la mort à l'âge de 2 mois à peine, pour le voir finir là, ballotté par le vent, le premier pendu des Gamaches. Je t'avais toujours dit, mon petit, que cette vie ne serait pas pour toi. Viens, viens, mon tout petit. Regardez-moi tous. Pas une larme, pas un sanglot. Regardez-moi. Il y a 20 ans que j'attends cet instant. C'était écrit dans le ciel, les bois, les feuilles, les arbres, le sable et l'eau. Si vous aviez assisté à sa naissance, comme moi, vous auriez su que ce petit n'aimerait pas sa vie. Il y a 20 ans que je porte son deuil. Il y a 20 ans que je surgis, ici, là, ou ailleurs, et que je le vois ballotté par le vent. L'ai-je conçu si mal? L'avons-nous tous aimé si peu? Il y a 20 ans que je le décroche et que je le berce. Je m'en veux de t'avoir enfanté avec ce désir de mort. À quoi a servi ma souffrance? Si ton père avait rencontré sa portugaise avant toi, mais jamais tu n'aurais eu à faire ce que tu as fait, mon tout petit. Ça y est, je pleure. C'est le sentiment de l'inutile. Tout ce passé, tous ces soucis en pure perte, cet amour donné en pure perte. Je te crache à la figure, amour. Tu n'as fait que des ravages autour de moi. Partez, partez tous. Il n'avait pas plus de tête qu'une poule, comme tous les Gamaches. Je ferai dire de messe. J'entretiendrai tout, comme j'ai toujours fait. Le devoir des filles, des mères, des épouses. Je suis tranquillisée maintenant. Je suis tranquille. Ce que j'attendais est enfin venu. Plus jamais je n'aurai peur. Je n'ai plus personne. Plus personne à qui donner. À la terre seule et aux fleurs. Ça coule sans que je me force. Je ne peux plus rien du tout. Maman train! Maxime, où est-il? Je suis venue lui dire adieu. Je pars à l'instant pour Saint-Jean-des-Dunes. Tu es là, toi? Ne vois-tu pas qu'il est mort? Il était si triste. Je l'aimais. C'était si lourd. Je portais ça toute seule. Je n'ai pas de courage, maman train. Tu n'as pas de mère, Pépette. Reste avec moi si tu veux. Je n'ai pas eu de mère, c'est vrai. À quoi me servirait une mère aujourd'hui? Maxime était beau à sa façon. Angelo a filé. Il était là, au pied de l'arbre, il y a peu, à reluquer la mort dans les yeux. Angelo, il s'appelle? L'orage était violent, les feuilles sont tombées. Qu'est-ce que tu vas faire? Ce que je vais faire? Mais c'est vraiment bizarre comme question. Moi, je me fiche de ce que vous allez faire et de ce que tous les autres vont faire. Je vous laisse. Maxime a perdu une chaussure, la gauche. Meilleure chance, maman train.
C'est toi? C'est moi. J'ai souffert, Paul. Moi aussi. Pas autant que moi, c'est impossible. Ça dépassait l'entendement. Tellement que j'en suis restée hébétée. J'ai vu un pendu. J'ai prié pour que notre famille retrouve la paix. Otto nous a quittés en emmenant Josette, que j'ai renvoyée pour faute professionnelle grave. Je sais tout ça. Même qu'il l'a plaqué au premier carrefour. Les enfants sont rentrés, puis repartis. Ils m'ont demandé d'aller avec les Bellefonds au bord de la mer. Qu'on ne me parle plus de cela. C'est vrai l'histoire des deux pères? Des 3 pères. 2 vrais et un faux. Otto va me manquer. N'est-ce pas le moment d'essayer de faire notre 3e enfant? Pour que les Bellefonds me le kidnappent aussi? Ah non, Paul, pas question. On ne me parle plus jamais de cela. Plus jamais. Elle est pas trop lourde. J'ai barboté 5 kilos d'argenterie, le couvre-lit en peau d'écureuil, une bouteille de vieille fine et la savate du pendu en guise de porte-bonheur. C'est régulier, hein? On va où? C'est sympa chez vous? C'est pas... Ma valise! Ma valise! C'est sorti de là avec ma valise! Revenez! Non mais la dinde! Il me fauche mes bibelots, mes indemnités et me laisse les mégots. Non mais les hommes aujourd'hui, hein? Mes mères avaient raison, le beau sexe me perdra. Chassé, plaqué, volé en un seul jour, elle a bonne mine la Josette, hein. Il avait l'air honnête pourtant celui-là. Oh, mais c'est qui celui-là encore là? Sauvons ce qui doit être sauvé et retournons en vitesse chez mes mères. Tapons-nous un coup de fiole. Du brut, ça soulage. Tâtons un peu le papier. Pour juger, 5 kilos. Poissonné, ouvragé, dégoûtant de ferraille. Elle a même dévalisé un mort. Il s'en ira à déchausser pour le bonheur futile d'une garce des campagnes. Envoler le bonheur, je te jette la savate au milieu des orties. Viens la chercher, punaise, si tu l'oses. Voilà la ferraille avec. Je me garde la carpette en fourrure pour mon petit somme. Tiens, te voilà, toi. Tout droit, et tu tournes à gauche. Fais vite! Le soleil tourne.
Ils ne savent pas rire et ils croient savoir pleurer. Pas beau. Moi, j'ai la beauté des forts. Hurlez, bestiole! Piaillez, oiseaux! Ronflons! Adrien? Adrien? Qui c'est? Approchez. C'est toi, Fuyard? Paul Petit? Te souviens-tu même de son nom? Tu pars un quart de vie et tu reviens? Comme si le temps t'avait attendu? Adrienne. Quoi? Fuyard, vas-y, parle. J'ai voyagé. J'ai circulé tout autour. J'étais catcheur. Champion. Le renard du Nord, c'était moi. Masque blanc, bordé de signes noirs autour du cou. Maillot de satin safrané, casaque noire. Bottines dorées, collant brillant qui dessine chaque muscle. Crâne rasé, parfaitement huilé, lisse, sur lequel glissent les lumières fumantes des salles bondées, hurlantes. La fausse mort au bout du combat, la lutte avec l'autre, les membres enroulés autour des siens. La guerre était de bonne guerre, l'adversaire payé pour perdre. J'ai porté pendant 15 ans, sur toutes les scènes du monde, l'image du mal, l'incarnation de la terreur. J'avais sur moi le sceau de l'infamie, la cruauté, tous les maux de la terre. J'ai brûlé en corps et en esprit dans ce paradis insolite. Te voilà bien, Fuyard. Te voilà bien. Comment va le petit? Avec Willy, avec mon père, boîte contre boîte, rangées dans le même sens. Pourquoi as-tu laissé tomber le catch? Le succès passe. J'ai eu besoin de vous deux un jour. Écoute-moi bien, Robert. Tu m'as quitté gamache, tu me retrouves veuve train. J'ai élevé Maxime toute seule. Grâce à des aides extérieures diverses, qu'est-ce que tu viens faire par ici, aujourd'hui? Votre fils a eu 20 ans, je veux qu'il voie son père. Te voilà bien. Renard du Nord, plume de cygne et de satin. À qui ressemble-t-il? À plus personne. Il s'est coupé de nous deux, radicalement. Tu parles par énigme. Tu as grossi, catcheur. Tu t'effondres, Adrienne. Je suis cisaillé, fauché, abattu comme un vieil arbre, veux-tu dire? Quelques problèmes, je suppose. Je peux t'aider, Adrienne, j'ai amassé de l'argent. Je vis une tragédie et il m'offre de l'argent. Je vis une tragédie et il m'offre de l'argent. De l'argent! Quelquefois, ça aide. Ramasse cet argent. Réunis-le. Tout ce que tu as gagné en propageant le mal. C'est une image, j'ai dit, Adrienne. Faisant un bon gros tas. Ce sera le bûcher de ton fils. J'ai décidé de l'incinérer. Willy a brûlé comme un fagot de bois sec. Je brûlerai la branche à laquelle notre fils s'est pendu. Et son corps en même temps. Sur ce gros paquet de fric que son père propose.
en paiement de sa fuite et de la douleur d'une mère. Le petit est mort. Robert, aujourd'hui même. Et toi, tu reviens, renard du Nord, insondable brute. Tous ils sont morts. Et toi, tu nous reviens riche, les poches gonflées de dollars, innocent de tout, innocent. Tu n'as plus de fils, fuyard. Tu peux aller repartir. Offrir ta galette ailleurs. À quoi t'attendais-tu? À ce que ton fils te reconnaisse? À ce qu'on t'offre un gueuleton pour l'occasion? À ce que je t'ouvre grand les cuisses et le porte-monnaie? Tu peux repartir, Robert. J'ai affaire. Renard du Nord, reprends le combat. Adrienne est libre. Une gamache de la bonne terre. Je te le dis, fuyard. Tu vas pouvoir combattre tout le restant de tes jours et toute l'éternité avec un adversaire à ta taille, en plumes de cygne et maillot de satin. Et puissiez-vous y rester tous les deux, toi et toi. Venge-toi sur toi-même, paye-toi pour perdre. Va chez les morts, enfin. Expliquer à ton fils pourquoi il a passé sa vie à courir après les étoiles. Et salue Willy en même temps. Et André Train et les gamaches. Mais ne reviens jamais. Va au diable. Choisis ton camp. Ou si tu restes, tiens, prends ça et va. Les mauvaises herbes t'attendent.